Ne güzel oldu ormana geldiğimiz. Aynen kampımızı da çok güzel kurduk. Kızlar ağaçlar da ne güzelmiş. Kızlar yolunu hatırlayan var mı buranın yalnız? Ben hatırlamıyorum yolunu kızlar. Kızlar ama çok güzel kamp kurduk değil mi? Kızlar kamp kurduk da geri nasıl döneceğiz? Ya kızlar bilmiyoruz, hatırlayan var mı? Kızlar vallahi ben hatırlamıyorum. Kamçı Crazy sen hatırlıyorsun değil mi? Kızlar maalesef. Nasıl gideceğiz geri? Biz nereye gelmiştik ki kızlar? Yürüyerek gelmiştik. Kızlar durun, düştüm. Kızlar düştü. Kızın hafızası da çok iyiymiş ya. Yürüyerek geldiğimizi bile unutuyor. Kızlar taşlar buldum. Ya neyse hadi yemek yerim bari. 10 gündür burada kalacağız kesin. Nasıl geldiğimizi. Ha, yürüyerek gidelim. Ama yolu hatırlamıyorum. Kızlar nasıl geldiğimizi hatırlayana kadar buradayız. Yok artık. Daha neler? Kızlar ben birazcık yatacağım valla. Ya bir şey diyeceğim kızlar, yol haritası falan almamış mıydınız yanınıza? Almamıştık. Burada yürüyerek mi gelmiştik? Aleyna da unuttu galiba kızlar, yoksa ben mi yanlış hatırlıyorum? Ya aslında buraya yürüyerek gelmemiştik, sanki arabayla gelmiştik. Arabayla geldiysek araba nerede? Kızlar siz çıldırdınız mı? Çıldırmadık ki, zaten kampı kurduk burada. Ya, yani. Senin ağzın çok kötü. Arabamızı bir yerde çarpmıştık ya. Çarptıysak biz nasıl yaşıyoruz? Kızlar gel bak, kampçı Chris'in birazcık dinlenmesi gerekiyor. Yol tutmuş işte. Kızlar o zaman ben yatmaya gidiyorum bari. Kampımız işe yarasın. Yalnız çok güzel kurmadık mı kızlar kampı? Uf, ona mı takıyorsunuz? Geri gidemeyeceğiz. Burada aslanlar falan var. Kızlar yoktur. Ben aslan ilacı aldım. Sıkınca aslanlar falan gelmiyor, tüm böcekler ve hayvanlar. Of, aman kızlar gelmez işte. Tamam ben sıkıyorum, size gelmesin bari. Ona yem olmayalım. Tamam. Uyuyor da uyurken bile sıkıyor yani uykusundan. Uyandırmak için her şeyi yapıyor işte. Kızlar bari bir harita kullanın. Bari yola çıkalım kızlar. Tamam kızlar, hazine haritası bulmak için yine de harita yok ki. Kızlar neyse birazcık yemek yiyelim, sonra yaparız. Tamam kızlar, oturun Kızlar, yemeğe, ben yemek oturdum bulduk. sonuçta. Kızlar yemeğin tadı da çok güzelmiş. Anca mangal yiyebiliyorsunuz diyorlar yani. Kızlar benim ağzım battı. Ben şelalde silip geliyorum. Tamam. Kızlar sildim. Siz de silmek ister misiniz? Yok hayır, biz siz değiliz o kadar senin gibi. Ya bir şey diyeceğim, ağzınız badık mı kalsın diyorsun? Tamam Gel neyse, beraber gidelim. neyse kızlar, ben de gideceğim kızlar. Kızlar ben de gideceğim. Gel o zaman. Ama daha bitirmedim kızlar. Kızlar daha bitirmedim, evet. Ne yapıyorsun sen orada? Yıkanıyor musun? Ne yapıyorsun? İşte de göze kafasını suya sokuyor Ya. işte, değirmek diye buna denir. Kızlar ben komple suyun içine girdim. Hata mı yapmışım? Nasıl ya kızlar? Ben buradan yıkanacağım. Düşüyorum kızlar, yardım edin. Tuttum seni. Kızlar sen uçurdan. Sayı uçurdan atlıyorlar ya. Uçurdan mı atlıyorsun o kadar şeyde? Bıraksan ne olur? En fazla suya düşecek. 2 santimden. O zaman bırakıyorum. Niye bırakıyorsun ya? Niye dediğini yapıyorsun? Suda kaldım. Konuşacağım da çıksana. Çok komiksin. Kızlar neyse bir harita yapalım, Bir düşünelim. dakika ya, kendi yaptığımız haritayı biz kendimiz mi bakacağız yani? Kızlar arabamız kaza oldu diyoruz ya. Kızlar kimin aklı yerinde? Herkes yanlış mı hatırlıyor? Evet kızlar, herkes yanlış mı hatırlıyor? O zaman kızlar biz yeniden harita koyalım. Evet.